Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Evinizde kağıt yoksa squishy yapmak istiyorsanız size sadece 4 şey kullanarak squishy yapabilirsiniz. Ve onu göstereceğim. Şimdi ilk önce size bir göstereyim. Böyle bir squishy oluyor. Tek gereken şey bir peçete, bant ve bu. Bir şey daha var ama onu en son size göstereceğim. İlk önce peçetenizi alıyorsunuz. Biraz pamuk alıyorsunuz. Bu kadar. Ters. İçine koyuyorsunuz. Bu şekil bir şey oluyor. Bantınızı alıyorsunuz. Güzel, daha güzel kaplayacağım. Bantınızı alıp açık yerleri kapatıyorsunuz ki pamuk çıkmasın. Hemen kapatıp geliyorum. Evet, şimdi kapadım. Böyle bir şey oldu. Şimdi istediğiniz rengi alabilirsiniz. Rengi saymadım çünkü herkesin evinde renk vardır tabii ki de. Mor yapalım. Mavi gözüküyor kamerada ama mor arkadaşlar. Ben buna yıldız çizeceğim. Bayağı yumuşak olun yoksa yırtılıyor arkadaşlar. Bayağı kötü oldu ama hiç bir şey yok. Şimdi o şeyi alıp gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu şeyin ismi Stretch Film'miş. Ve bunu mutfaklarda annenize sorun, size versin.